지금 판교가는 열차가 들어오고 있습니다. The train bound for Pangyo is now approaching. 이번 역은 우리 열차의 마지막 역인 환교역입니다. 신분당선로 갈아타실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다. 판교 연세 독수리 안과로 가시는 고객께서는 이번 역에서 1번 출구로 나가시기 바랍니다. This stop is Pangyo. The station number is K409. The last station. You can transfer to the Sinbudae